Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak sun ṭha cio maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuini 2025, January ni 22, tlawngkai ni thum sim lamah cun Khampat ah SAC vanzam in bom a ṭum linak an thlak lala. TNLA control ram Naungchu ah SAC vanzam in bom a thlak ih veng sungmi 10 rori an thi. Naypyidaw ah hranhram ih ralkap lakmi thinheng in venglal nam in a sat. Hranhram ih ralkap lakmi pakhat in ralthuam thawn KNDF a fin. Timi breaking news pali vial ka run than duak ding ih, ngai man hla tham lawlaw dingin tiah thuthang 10 tlun lai ka tuah ṭheu ih, meisa a mit thul, wifi a siat thul tikah a tikcu khel ih than man lo caan ka nei tam zet. A caan ah tla cun post nawn loin ka pam ṭul san ṭheu. Curuangah tuisim lam cu hi thuthang breaking news pali lawng hi ka run than lawk ding. Thuthang belcawng le a khaikhawm deuh pawl cu a rem caan a si le tuizan lo le thaizing thuthang ah kan run fin leh mai ding. Khampat ah SAC vanzam in bom a ṭum linak a thlak lala. Tuizing January ni 22 zinglam nazi 10 le minit 6 cekci ah khan a ṭum linak hrangah SAC raldo vanzam in Khampat ah bom a thlak lala, tiah tualsung thuthang hram cun an than. Tuiṭum ih a thlakmi bom hi cluster bom a si ih, cluster bom timi cu a sungih bom te nau tampi fun khawmmi bom hawng tumpi a si ih, a thlak hnuah a puakdarh sawng vivo thei. Cluster ti ṭongfang hi a bawr tinak a si ih, grape bawr vek deuh ih sawm ṭeiṭei ih fun aw khawm khi a si. Khampat khuapi le a kiangkap ah hin kah awknak zianghman a um lo nain, nikum kum cem zawng hrawng ihsin SAC Telegram group ah siseh, SAC phuahlaunak social media a dangdang ah Kali saklam le Tamu tluan, Lairawn pawl khi tlunvan ral ih kap ding ih forhfial awknak an nei ringring. Mizan January ni 21 simlam nazi 5 le minit 45 ah khan Tara-U Air Base ihsi hung zuang SAC jet fighter pakhat cu Kali saklam panin a zuang vungvo ih Khampat tluan ah bom a va thlak. Tulai cu vanzam in nitin deuh thaw in bom an hung thlak ringring. Ni 16 ni kha mithi le siatsuahmi an tam bik. Ni 20 ni cu inn pathum le bike pahnih an siat. Ni 21 zan kha cu siatsuahmi kan thei fiang thei hrih lo. Internet le phone line an nei lo ih kan sut hliah ngah hrih lo, tiah Lairawn ih laihlum pakhat cun a rel. Tuizing ih bom an thlakmi khal hi mi tampi tuahmawh thei cluster bom a si tikah ziangvek siatnak a thleng ti theih a si hrih lo ih ruah an har nasa. Cun tuizing nazi 11 le sun hnu nazi 1 karlak ah khan Tara-U Air Base ihsi hung pok SAC raldo vanzam Y-12 in Falam khuapi ah bom 33 rori a hung thlak tiah theih a si fawn. TNLA control ram Naungchu ah SAC vanzam in bom a thlak ih veng sungmi 10 rori an thi. Shan ram saklam TNLA control ram sung ih um Naungchu khuapi cu SAC raldo vanzam in bom a va thlak ih Parami lakphak dawr ah tla in veng sungmi 10 rori an thi tiah tualsungmi pawl in an rel. Tuizing nazi 11 le minit 23 cekci ah Naungchu khuapi palik kem kiang ih Parami hnit lakphak dawr cu SAC raldo vanzam ih bom thlakmi cun a zawn cekci ah a ngah ih mi 10 an thi cih. Hi ṭum ih vansiat tongtu pawl hi lakphak dawr neitu te sungkua le an hnaṭuan pawl an si deuh tlangpi ih bom a tlak laifang ah hin an lakphak dawr ah wine hnih hrawng cu lakphak in rak to an um tiah an rel. Naungchu palik kem kiang ih Parami hnit lakphak dawr zawn cekci ah khan a rung tla. An sungkua le lakphak dawr ih hnaṭuantu an sabuai ṭhu pawl in dawr thenfainak an rak neih rero laifang ih rung tla a si hmang. An dawr hnaṭuan pawl cu lubul tla, kebul tla an um. Bom a tlak laifang ah hin an dawr ah hin lakphak in hi wine hnih khat hrawng cu an rak um si hmang. An sangkang tupa vial a him an ti. A pek pei ah kha cun mithi pariat tiin kan thei lawk nain neta update ah cun mi 10 an ti sal ih hriamhma ngah zat cekci hi cu kan thei fel thei hrih lo, tiah Naungchu khuasung ih laihlum tualsungmi pakhat cun a rel. TNLA controlnak ram sung ih um Shan ram saklam Naungchu peng ah hin mizan sunlam khalah vanzam in bom an rak thlak ih sipin zung le mipi ukhruainak zung ah tla in veng sungmi pakhat a rak thi dah. Tuisun ih mithi 10 thawikom cun ni hnih sungah mi 11 rori an thi a si. Naypyidaw ah hranhram ih ralkap lakmi thinheng in venglal nam in a sat. Naypyidaw Pohbah tir ih veng Citaungkan veng ṭhen panganak ih SAC in hranhram ih ralkap lak ding hminlit sungih an telhmi mipa pakhat cun a thinheng tuar loin venglal cu nam in a sat ih, innza veng hotu in rak kham khaw, innza veng hotu ih lu khal a sat ngah, tiah thei a si. Tini sun December ni 20 ni ah khan a si ih, hranhram in ralkap ṭuan ding lakah na hmin list a tel tiih an simmi Kutan Zin Phiu cu lungawi thei loin venglal inn ah a va feh ih, thu an suhhliah awknak lamah thukam an el aw ih, nam in an sat aw, tiah thei a si. Venglal cun a rak kennak lamah a tlu ih a sat ngah lo riangri. A tluknak ah a khuk cu an pem hnuanghni ih, innza veng hotu cun Kutan Zin Phiu cu kham in a rak pom ih, innza veng hotu pa ih lu ah a sat ngah. Ihkhun 300 tlem sizungpi ah innza veng hotu cu tu hi an tuamhlawm rero, tiah an veng sungmi pakhat cun a rel. SAC kut hnuai ih venglal ṭuantu U Hlah Ṭhun cun nam ih a sattu Tan Zin Phiu cu palik hnenah a hek ih, 2/2025 case orhter in Penal Code hremnak dan 326/332 in zu an ṭhum, tiah thei a si. Hranhram ih an lakmi ralkap thar pakhat in a ralthuam thawn KNDF a fin. Karenni ram Luaikaw peng ih Khalaya 268 Battalion ih ralkap lak tharmi pakhat cun ralhmai ih operation fehnak ding ralthuam pawl cu run tlanpi tin KNDF mipi ralkap a fin, tiah thei a si. Amah le a sungkua pawl sahimnak hrang a hmin an rel duh lomi cuih ralkap thar cun MA11 meithal zun khat, magazine kawp thum, kutden bom pahnih le ralthuam dang pawl a run tlansuahpi thei. SAC ih dan thar a tuahmi hranhram ih ralkap laknak dan ih an kaihmi a si ruangah SAC kut hnuai ih ralkap ṭuan hnak cun tiin a naivai bikmi KNDF a fin thu a rel. KNDF Central cun an hnen ih tuvek ih ralthuam thawi ra pantu ralkap thar cu a himnak hmun ih an ret thu le midang pawl khal thuneihnak hranhram ih latu SAC kut hnuai ih mibur malte pawl ih hamṭhatnak hrang ih an kutke ṭuan men loin a tikcu khel ih mipi ṭaang sung ih ra lawi lut dingah an sawm. Tuisim lam thuthang cu hi zat in kan duhtawk hrih mai ding. A cem tiang in ngaisak ruangah kan lungawi ngaingai. Nan zaten zan caan hman nuam uh le.